Purify your people, O God. Cleanse us with your fire, O Lord. May we walk uprightly in the presence of your love. Purify your people, O God. Purify your people, O God. Cleanse us with your fire, O Lord. May we walk uprightly in the presence of your love. Purify your people, O God. Make us holy, Lord, we pray. In your likeness, righteous in our ways. Let us be a praise to the glory of your grace. Purify your people, O Purify your people, O God. Cleanse us with your blood, O Lord. May we walk uprightly in the presence of your love. Purify your people, O God. Make us holy, Lord, we pray. In your likeness, righteous in our ways. Let us sing our praise to the glory of your grace. Purify your people, O God. Make us holy, Lord, we pray. In your likeness, righteous in our ways. Let us sing our praise to the glory of your grace. Purify your people, O God. Make us holy, Lord, we pray. In your likeness, righteous in our ways. Let us be a praise to the glory of your grace. Purify your people, O God. Purify your people, O God. Purify your people, O Huwag niyo si Sister Chana sa pag-opening prayer. Yes, Lord, hallelujah. Among dalhalang doon, ako mahigugmahon nga may
Diyos ni Isaac, Diyos ni Abraham, at Diyos ni Jacob. Lord, karong buntag Ginoo, nagapasalamat kami diha kanimo Lord. Sa tibok semana Lord nga pag-amping mo sa among kinabuhi Ginoo. Salamat Lord nga karong adlaw Lord, Resurrection Day Ginoo. We are celebrating the resurrection Ginoo sa imong anak nga si Jesus. Lord, salamat Ginoo nga ikaw napako dito sa krus sa Kalbaryo Lord, nagbuo ka sa imong balaan nga dugo dito Lord, nagsakripisyo ka Ginoo para sa among kaluwasan Ginoo. Nga dapat Lord kami Ginoo ang mapanis Ginoo pan giako mo ang tanan Ginoo aron lamang Ginoo maluwas kami Lord sa among makasalanan Ginoo. Salamat sa imong hamili nga dugo Lord nga paagi ato Lord, naluwas kami Ginoo. Salamat sa imong unconditional love kanamo Ginoo despite sa among mga kasalanan Ginoo. Ipangga mo gihapon kami Lord. Salamat Lord karong buntag Ginoo. Nga as we celebrate Ginoo sa imong resurrection Ginoo. Na kami Ginoo karon nagapasakop Ginoo sa imong balaang ngalan Ginoo. Pagasimbahan ka namo Lord, pagdaygon ka namo sa spirito kamatuoran Ginoo. Salamat Lord sa pag-iuban mo ka namo Lord, tibok na ang pamilya manas kinabuhi. Even Lord sa imong mga katawhan Lord karon. Karong buntag Lord, padayon ka namo himayaon. Padayon ka namo Lord, simbahon Ginoo. O Lord, di ka pangayo usap kami Lord kapasayloan kung sa man among mga nabuhat na hindi mayo dira kanimo Lord sa pulong sa buhat sa panghuna-huna. Lipuhin matag kasing-kasing karon Lord aron maging worth tigi kami Ginoo sa pagduol sa imong trono sa grasya Ginoo. Lord, ang among pagpangaliya pag-ampo karon Ginoo, ikaw jud ginamumuhat sa patapos sa kanamo Lord. Amen. Sa among song leader Lord, sa mga tambourine dancers Lord, sa backups, sa drummer Lord, sa mga guitarist Lord. Even Lord, sa imong alagad Lord nga magadala sa imong pulo, ikaw gud mag-anoint kanilang tanan. Every Lord ka namang tanan Ginoo nga nagapaminaw sa imong mga pulong Ginoo nga nagaserve diha kanimo. Tabuni kami sa imong hamili nga dugo karong buntag Ginoo. O ginasarikway ginamo Lord, ang hilikapon sa kaaway Lord, in the mighty name of Jesus. Nga dili ginas na maka-distract sa imong makanakan diri Ginoo. Samtang paminaw sa imong pulong Ginoo. Samtang nagadayeg pasalamat diha kanimo Ginoo. Lord, salamat Ginoo. Even Lord sa among mga kaigsunan Lord nga padulong pa diri ikaw Ginoo. Magapadalas kanila diri Ginoo safe and sound Ginoo. Salamat Lord sa imong kaayon Lord. Even Lord sa mga katawhan mo Ginoo tibok kalibutan. Ikaw jud Ginoo mamuhat sa tanan Lord. Thank you Father God. Dalaygon ka sa walay katapusan. Ginabalik kinatugyan. Pasalamatan namong tanan. In the mighty name of Jesus. Amen. Amen. Praise God. Amen. Praise the Lord. Kapadayon ka sa pagtimbang igsuon at kumusta kung atong mga kaigsuunan mo. Hallelujah. Kantar kang Jesus is in me and Jesus is in you. Amen.